Tetapi, bersama sida Diah Banowati dateng mangkin warganan lengin pangastaran. Ia temacam-macam hidupan kubenang lawan anu mesti betul warganan kayangan. Mapan sangkep takut cangkep di anak. Ia sampun turun itu sing lawan ia mental. Lawan atus itu. Ia mental sing. Asuhan negara. Ia disamakan, disamakan kita. Iya, sama kadeling pon Betari. Iya, tuak iya kini mata kena sira. Diah Banowati pon gelah. Luar. Mula sukunyar parikanangan nyadur disambut gus oleh panugraha. Waduh. Para kusuk temu ibu sampun oleh panugraha. Yen samakanlah. Aduh, Betari, jujuk, jujuk, pembantu kepada anak kayangan kan. Lumanis, lumanis, kuingan iku. To nguda, keli jani ngorek-ngorek tanah di tengah sétra. Ulian ia suba remrem kanang jagat Pejarakan. Ah, iya. Né mau Diah Wanawati né ngranang. Tawang raga né. Oh, tawang. Raga orang. Aliwane. Anggé titiang. Mai jeg ada nak to lapan, lapan. Ada. Eh, Diah Bandawati pangandika. Eh, Diah Bandawati. Cai, eh. Ayo makué tutur lawan Patih Darmeng Putra. Nah, do Nyai Liunan munyi. Tutur lawan né ajak Patih Darma Putra nah. Di peteng yakni nunas panugrahan. Yén mula sing nglarang né madan kejelekan sing. Iya. Aku aujang ingat. Eh, lebihan munyi, cai. Mabeneran sira Diah Bandawati dateng kéné. Anak mula saja Diah Bandawati rauh, cai. Mapan sira Hyang Nini Bogowati asupara nugraha lawan sira Hyang Nini Bogowati. Sing jadian mapan Ida, Diah Bandawati gumanti nusul ni madan panugrahan majeng ring Ida Betara. Sing ja nunas panugrahan kasidian kén kaweruhan. Yatu parmetan yang sira. Petak Januari kanang jagat kena perah ajengan. Yatu mula. Sira Nini Bogowati ngladakan aji. Aji pengajian. Diah Bandawati sing nunas panugrahan bener belahan. Ngeles kan. Nak kejelekan, Mas. Mula. Ah. Yén suba mau ketara, jelas suba sedata kéto. Dak. Angin kau tu. Ah, kau, mau main satu awak. Darma Putra ingat. Eh, Mbak Darma Putra cai. Yan tubuh hidup prawira. Yén cai saya saja sakti wanén cai. Duk, cai kaminton waki. Lah. Ada yang parah itu. Iya. Nah, kéngkén, lautang. Kéngkén kena cai. Tang, ragané tu nantang yo dia. Bandawati. Mangkin. Eh, Diah Bandawati pangandika. Eh, Diah Bandawati, nyai wéh. Indak pik-pikan tali kata banget, wah. Ah, bét-bétan kuping nyai jani. Dong busan nyai orang sing ja nunas né madan aji ugig ring Ida Hyang Bairawi. Busan nyai orang sing kal nunas aji ugig kita. Mun né suba né madan mabukti. Ah, madani suba mabukti kok kéngkén. Yén sing ulian nyai, sing kéné jagat Pejarakané. Ah, yén sing ulian nyai, sing kal kéné jagat Pejarakané. Eh, waké pinakit aping wijang jagat-jagat, Patih Darmeng Putra, mabéla pati mrekanang panegaran. Nah, né patih wakéné Gusti Patih Darma Putra lakar mabéla jani. Riwawa kerga Pradé. Iya. Darma Putra, wéh, aujang ningali. Eh, Darma Putra, cai lebihan munyi, cai. Yan tubuh kita sakti, kawisésa. Yén saja cai sakti. Lah mangké, kadiang kenapa hidup. Ini kéngkén kena cai né, lautang. Iya, pada tatan mundur tak bangun. Ida Diah Bandawati kar sing mundur, nyang atapak sing mundur. Palingané kita pati. Rolas. Rolas. Sira Bandawati tatan mundur. Kaling nyén pati nyang abesik. Kaling nyén pati abesik. 12, 17, 30. Ida Hyang Bandawati kasih tain makirik. Berhitung ya. Sombong. Ah, sombong iki. Sombong adéné. Terus tuh. Eh? Kadang. Eh, Diah Bandawati. Eh, Bandawati. Yén jani ulun perang tanding lawan kita. Nah, yén jani Gusti Patih waké melawan Nyai. Sing sinah pinaka ksatria mautama. Sing kal menang ksatria mautama. Ksatria. Oh. Dong ujang Gusti Patih nglawan anak luh. Nah, ujang Gusti Patih nglawan anak istri cara Nyai. Ya walau kita. Nah. Pidan jeng ibu Nyai. Suba nglarang di Padan Bairawi. Ditu Gusti Patih Darmeng Putra kal matawahan tu nyen. Apan Hyang Ludra asa nglawan sira Darmeng Putra. Nah, benang jak Nyai suba nyeruti rupa. Ba dadi Berawi. Berawi. Nah, ditu suba Gusti Patih Waké lakar mapinton lawannya. Bali Warih. Ida Ratu. Ulian kebilbil jejeh. Takut ipun. Yang lawan nak luh. Oh. Patih sing pantes lawan nak luh. Patih telu ji sia lebihan munyi dong. Orang pi. Dharma Putra pinganika. Lian samangkana kadi satrata. Lah, enak. Lah, nagih-agih ring endi idup tu? Ring pucuk gununge, ring luur langite. Sira Banawati natan. Nah, sing kene sing kene, yatu pinganika ngamuk jiwa Prapananda. Nah, sing kene sing kene, Patih. Diah Banawati pinganika. Diah Banawati, Nyai weh. Enak pinganika atak kena sisian tu makabehan. Nah, lah jani atak sisian nyai konyang. Gusti Patih Darmeng Putra kal ngantos kai ring tengahing setra. Nah, ne Gusti Patih Waké kal ngantos ditu di tengahing setra. Yen suba nyai mabalik pun dadi Bairawi, ditu Gusti Patih Darmeng Putra lawan yuda lawan kita. Nah, disubane nyai dadi ne madan Bairawi, Bairawi. Ditu suba lakar Gusti Patih Waké peperang tanding lawan nyai. Darma Putra winganika. Darma Putra cai. Yen samangkana sok. Yen saja keto kena caine. Dadi kunang-kunang inarung sasi winganika. Lah, ati kena sira Banawati. Yen tetonton, menane apa sira Banawati? Yen kenten, yen cantos riko tu. Ha. Danian tiang ke tengahing setra, oh. Nggih. Dadi apa? Dadi apa ya, Pak? Dani waké tiang, nyai, ditu ring tengahing setra. Nah. Hei. Hur, hur, jalan. Terus, Pak Haji. Boleh, boleh. Iya, Ratu. Yen mangkene wicara. Lah, atak sisian memen makabehan. Inggih, Ratu, titiang jaga, Lawan kata presiden tangkil lawan sira meme mangke. Inggih, Ratu. Oh, lo, jama kasihan sisian ida ya. Pesuang ibanya lo. Pesuang ibanya ini, keberasang, keberasang lo, mai lo. Ini ada musuh teka mai. Oh, mangke ngelawan nih. Kengken sepadat nyai. Keberasang iban ini lo. Iki sampun rauh sisian-sisiane Ratu. Wih. Sisian kuper sapu kuinganik. Nyai, sisian-sisian meme jak makejang. Mapan sira yang mami mangke anu, sira patih Darma Putra dateng. Iya, do pipraya minton sira yang mami. Sawire jane ada ne madan musuh. Patih Arya to gumanti mintonin mai. Adi yang paran kuinganika. Tumut tan tumut pipraya Belapati lawan sira yang mami. Wah! Kengken Nyai don Belapati, Nyai. Mesaut anake. Waduh, titiang sayang pinganik. Lah, iya, samangkana. Manggereh akta kawisayan tu. Menadi apa kita? Luruh genah suang-suang. Ane jani lumaris, lumaris, lumaris. Nah, jani edengang tu bisa, Nyai, lo. Bisa jani lo. Apa Nyai bisa lo? Apa ja bisan ini lo? Dadi apa ja, Nyai? Lautang, lautang. Yén suba orin mesti kedék-kedék. Makan apa nika? Kéngkén Nyai Luh, neked negak dini apa kéngkén? Bangun, bangun, bangun. Bangun. Sisian para sapuku ingkane. Nah, pakai terus belum. Teruruh kedah. Ajeng aja anu. Oh, jalan dulu. Jalan, jalan. Yes. Jangan di belakang ya. Sampai mana aja beraya nih. Iya. Rame. Ada sama lulu itu. Lulu. Lulu. Iya. Nah, nih. Oh, kamu yang Saja, saja. Oh, orang ngerastiti, dan ini saja tangkel ring tengah ini. Doyang orang ngerastiti, koné Hyang Widi. Ah, tahu-tahu. Tahu ini. Oke, tingkah dia Bandawati. Jak, jak ngai jelék. Ngai jelék, umi. Jelék. Sapunapi niki, Ratu? Dadi kéné. Nggih. Apan sajelané suba majanji. Pas matanding yuda ring tengahing sétra. Sané, sané sampun lintang, Ratu majanji dengan kan? Nah. Ah, matanding yuda ditu tengah sétra. Nah. Sané mangkin, pangsil kadén jejeh Gusti Darmeng Putra. Ah, pangsil kadén jejeh. Sapa nak? Jani lang enak mangkin, tumuju ring sétra Kandawai. Nggih. Yén kénten, durus, durus, Ratu, durus, Ratu. Kowe tadi tuh. Hai, hai, Bun, bareng, bareng. Oh, bayar. Sampun, sampun nyampe niki. Sampun nyampe. Sampun nyampe. Sampun finish. Pun finish. Pun finish. Kan menyebut. Ah, nih, durus. Melinder. Iya. Jalan-jalan sétra. Jalan, jalan. Wih. Hai, ya. Lah. Ternyata belum ini. Becek. Ya. Mirip suba neked ring tengahing sétra. Sampun neked niki di tengah sétra. Ah. Sampun, tapi makin dulu. Kéwala sing ada majlawatan di Diah Pandawati. Kalau jak sing ada, lawat sing ada. Ménap ya uluk-uluk, tapi sampun napi niki? Dong busan, ngorahan, tangan tiang. Sing tengahing sétra, dong jani sing ada nyén tengahing sétra. Men, sampun napi niki? Piye mangkin itu? Dah ke rumah ini kau. Nggih, tidak. Bang, ajak gua, panik kami ini. Nggih, tiang kita niki. Goreng, kamu? Oh, mereka dia. Ah, Blis. Ayo, Blis. Alon-alon, Cublis. Ini Bang, Blis, palingan deh. Ada sih, Bang, dulu kan. Betul. Nonton, nonton sinetron. Sinetron apa tonton tengah sinetron, eh? Kari mempersiapkan sabuk-sabuk. Oh, dong masuk busana sing aja. Busana. Apa? Lamar. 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 Yén cara perang. Apa perangnya? Yén kita nak perang maro. Apa dah bangun tengai? Yén cara zaman jani, Lén. Oke. Sinyalé sing ada itu. Nak lo, nak mula keto. Iya. Makelo. Yén kéné lantas utuh, ha? Iya. Makelo terus tenggalan wadih aja. Aduh. Punapi mangkin niki? Olahraga, malu olahraga, malu. Ha. Tuh, olahraga. Geset, geset tuh, geset. Aduh. Ya! Ya, Pandawati pinganika. Wéh! Wéh, ih, ih, wéh. Jantung, ya. Wéh, wéh, di sétra nih, ya. Semangat yang ini, aduh. Sang kesiang, sang bencino. Dia Pandawati, Pandawati. Oh, benar, Bu? Oh. Dia Pandawati. Nyai, wéh. Wéh! Diah Pandawati paingan nika. Diah Pandawati, Nyai, wéh. Ring di paingan nika? Iki tabeng wijang jagat Parakan Gusti Patih Darmeng Putra sampun dateng mrika nang tengah. Nah, dija minab cai mekep. Dija mekep. Dija adi sing ada ngenah gambar. Ngenah gambar. Gusti Patih waké suba. Oh, saya kosin ini. Oh. Manawa kita sampun mawali krupung dari Hyang Durga Bhairawi. Nah, mirip Nyai suba nyuruti rupa dadi Hyang Durga Bhairawi. Kéwala kéné nah. Kéwala kéné. Papan waké suba majanji kal maperang lawan Nyai. Mapan, mapan. Gusti Patih waké suba majanji ya Nyai ke matanding, matanding kesaktian. Kesaktian. Dadi apa ja cai? Édéka. Dadi apa ja Nyai? Mah. Adi. Nah, apa? Dadi Garuda Mas. Dadi apa ja? Dadi sampian Mas. Dadi Jero Mas. Upin Ipin. Adi Upin Ipin. Hilang nasnya toh. Pak Eko. Hah? Pak Eko, Pak. Iya. Iya, Pandawati paingan nika. Diah Pandawati, Nyai, wéh. Enak paingan nika tebetun mari kanang wisman. Nah, pusuang, pusuang, jani ba Nyainé, pusuang, pusuang, jani ba Nyainé, pusuang, pusuang. Adi lamis gitu. Pesuang, pesuang, iba Nyai. Wéh. Dilarang gitu sih. Sing adi. Wang sing kada Gusti Patih Darmeng Putra dateng mangkéné mari katak sétra kada bayu. Pang sing poco Gusti Patih waké teka mai ka tengahing sétra, Nyai jeg sing ada. Sing ada. Bikus deh. Iya. Diah Bandawati. Adi cai adi. Nyak, nyak, amaha ya, yo. Mentau ke. Jadi online nu jalan. Ya. Kan Cimokoh. Nggih. Banyak peragan ci besi mau bener di baju kamu. Ah, cai, Bang. Ci gantian. Dia. Ah, kamu. Joget ke rumah Bandawati. Pami ya. Mana? Jadi. Ada ben mani. Kamalang tatong lah. Kengken kau. Wih, wih, wih. Ini. Kengken. Kengken. Aduh, aduh. Kengken. Apa sih, apa? Ye. Cek, cek, cek. Angin ngatu. Waduh. Ada api, ada api. Maksud ci kengken bener-bener kurang lah. Oh, makénten. Oh, makénten tu apa? Macaling, macaling. Caling. Macaling. Atas kita. Apa aku belah di hotel? Hotel. Kati sing menang kan orang. Nah, cang, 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 cang. Tinggal, cang. Ah, kamu nang. Nah, cang, cang, jalan, jalan. Melang, melang. Sing idup eskalator, ya. Adi eskalator kadéné. Aduh. Oh, mara gelah, berarti musuh ibané. Ah, nah, jani semua nyai kadang di rupa tadi. Berawi. Mas dong saja aé pinaka rupa tu. Ah, jak saja mula aé dengan dai ini. Dong kéné nyai ngelarang ané jagat pangeliakan. Ah, dong kéné rupanya ini ngelarang né madan pangeliakan. Iya. Iya, Pandawati pribadi. Dia Pandawati, nyai, woi. Bek-bek kata ni kata makan. Beng-bengan, beng-bengan, kuping nyai ini nah. Iki tabeng wijang jagat pajarakan Gusti Darmeng Putra. Nah, Gusti gelah. Gusti Darma Putra, tabeng wijang jagat pajarakan. Oh, mancut jiwa Prabanata, apan kang nak dosanya. Nah, Gusti Patih waké né, jani lakar matiang anak buka nai mapan. Saja gedé dosa, Nyai. Kéwala kéné nah. Kéwala kéné. Riwut kita palatera. Nah, di suané Nyai mati. Oh, cai ring tengah di Amaloka. Nah, lekad Nyai ditu di alam lain. Orahan cerita yang Yamadipati. Orahan kan yang Yamadipati. Gusti Darmeng Putra, pamacet jiwa Pramadata. Nah, né Gusti Patih Wake, Gusti Patih Darma Putra ané matiang anak putu Nyai. Wadiang parat pigane mati. Nah, kéngkén kena Nyai tadi. Wéh, apa sing mendingan? Turun, turun, turun. Turun, turun, turun. Aja nyatur nyujak pada-pada. Nurut kékén nurut. Ya, nurut punya Gusti Patih Darmeng Putra. Terus, terus. Enak yatna yatna pringandika Diah Pandawati. Nah, yén saja kéto munyiné. Ya. Lam-lahang ya, jadi nah. Ya. Apa itu orang? Oke. Iya, iya, tuh. Ya. Saksana. Wah, Sang Hyang Mengkarat mungkin. Mengkarat. Mengkarat, beda. Mengkarat. Mas Reman. Bang Teta. Diah Wanawati pringandika. Ah, Diah Wanawati, Nyai, wéh. Mangké yatna, yatna pringandika Diah Wanawati. Nah, ini siaga, siaga, Nyai, Diah Wanawati. Apa di ulun, apa yang amet di kanang panjenengan jagat pajarakan? Mapan Gusti Patih Wake suba pada nyemak panjenengan ditu di jagat pajarakan. Sang Hyang Tri Wisésa, palungguh pada pusakan. Sing ada lén Sang Hyang Tri Wisésa sané malinggih dini di panjenengan ini Pang Nyai Nawang. Wéh. Wah, beda, beda pakai. Lah, antos, antos itu, antos, antos. Yatna, yatna, pringandika Diah Wanawati. Ah, siap, siap, Diah Wanawati. Iya. Alon-alon Gusti Patih. Tebak tuh, tebak. Tebak. Aduh. Tebak. Ya, aduh. Gusti Patih. Alon-alon. Méh. Tuh. Gusti Patih Darma Putra, cai wéh. Apa mari tangga kéto? Wah, iya, tangga. Wong tangga sira dia. Waktu wahyu sedang. Nah, kéngkén maksud Nyai né, bani cai teka mai nebak né Diah Wanawati kéngkén kena hé. Apa menawa misalnya parah. Nah, dija mirip pelih Diah Wanawati, orahang jani. Diah Wanawati, pringandika. Nyai Diah Wanawati. Kita ada tanya lawan Gusti Darmeng Putra ring di Sinjana. Nah, Nyai matakon tekén Gusti Patih Wake, dija pelih Nyai né? Pang Nyai Nawang, ah. Ah, Pang Nyai Nawang. Nah, pelih Nyai né, ngelarang di dapat Darma Widi, pangawé nang kanang jagat pajarakan. Pelih Nyai sing ja ada oleh ngelarang di madan Darma Widi, usaha asih jagat pajarakan, ya. Nah. Oh, ngawé wake teka mai. Pamacut jiwa Pramananda. Tuh, mau tahu. Tuh, tujuan saya. Ini. Ah. Masih kencang. Putra, Nyai, wéh. Liunan munyi, Nyai, saja. Pang cai nawang nah, di jagat ada madan rua bhinéda, cai nglarang né madan Darma Sadu, né Diah Banowati nglarang né madan Darma Wéci. Nah, mapan Diah Banowati, maan panugrahan tekén Ida Padana. Yang Betari wenang dadi ngamatiang anak ané idup di Mercapada. Sastra dija ora dadi. Dija sastra ada kéto. Ayo, kena cai ora dadi. Nah. Kira. Do nyai lebihan munyi. Do lebihan munyi, do nyai. Lebihan munyi, Nyai. Yan tan pejah bengan ika tan suka Gusti Patih Darma Putra. Nah, yén sing mati. Yén sing mati, Nyai, né Gusti Patih waké sing kaleman. Ya, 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 temen itu. Benar-benar, Nyai, apa apa, Nyai? Alon, Gusti Patih, alon, alon. Alon, alon, Gusti Patih. Aduh, alon, alon, Gusti Patih. Ratu, alon, alon, tuh. Alon, alon, Gusti Patih. Kita lari. ring sakala lan niskala panyejer jagaté sami. Iratu sampun tedun masolah ja masolah, mangda rahayu suci tur nirmala ring sakala lan niskala panyejer jagaté sami. Iratu sampun tedun masolah ja masolah, mangda rahayu suci tur nirmala ring sakala lan niskala panyejer jagaté sami. Iratu sampun tedun masolah ja masolah, mangda rahayu suci tur nirmala ring sakala lan niskala panyejer jagaté sami. Hah?